Tinini ustori hinke khoroksa nukhungni bwrwi bini bwsai tei bwkrajwk songbai satokjakmani bwrwi wngkha khoroksa kwrwi nukhungni borok tei slani nukhungo khe bwrwini slai tei kisa rang puisa gwnang slabai bwrwi borok khoroknwi puila swkang college o nuklaio tei afro sla hinke 5th semester tei afro bwrwi hinke college kwtal kadrok bwrwi puila college kwtal admission phuru bo puila o slano first time nukgo borokni college o student ni khe kaisa club khajak tongo tei sla hinkhe o club ni member o tongo aboni bagwi borok je kwtal admission kaphainai rokno help ma khaio ajrao no sla puila first time o bwrwi no nugui sajago tei bo o bwrwi no admission phuru kwbangma no help rok bo khaikha aboni bagwi bwrwi bo no ajorani simi no kisa sajakma kahai wngwi thango haikhe jefru borokni college class star wnggo afroni simi hinkhe no borok khoroknwi waisa wuisu nuglaina chengkha tei borok khoroknwi haino waisa wuisu nuglaikha hinkhe kokrok salaio haikhe abo haikhe no sla bwrwi no truk hamjakma wngwi thangkha salsakhe sla bwrwi no bini dol rokni yangtwi khe swnggo haikhe bwrwi bo sla no puila swngfru no gosewi rokha tei afro bwrwi hinkhe borokni college gandao no nokbara tongo haikhe sla waisa wuisu khe bwrwini nokbara rogo thanglai songkhaio haikhe abo haikhe no tonglaite borok khoroknwi ni kwcharo bebak no wngwi thangkha aboni bagwi bwrwi bo slabo keboni kebo kagwi manyajar wnglaikha aw sana thangkha hinkhe haino sajaktwi wngwi thangano abono norok no busiwi nasidi sikla bai siklise nokbara rogo thanglai songlai hinkhe tei tamo wngnani haikhe sla bwrwi no musungya twtwi no bini nogo matlangnai jar wngwi derawi thangkha tei sla hinkhe bwrwi no hamjako hinphano bo asuk bwkharowi hamjakya haino abo haini bagwi simi se hinkhe abono norok no wansogwi nasidi ang tamo sana naikha haikhe sla bwrwi no bini nogo tilangwi ma thangkha haikhe jotono borokni buma bufa song kokrok salaiwi borok khoroknwi no kaiwi ma rokha tei sla hinkhe bwrwini thanio Manwi Khonwi rok manna musungjago phiaba bwrwini nokdigi bo yakchukya wngmabai bo bwrwini yangdigi o kunu mungsa Manwi Khonwi rok manliya tei bo nije bo sanna hinphano sanragliya borok khoroknwi ni kwcharo abo haikhe derawi thangma bagwi phiaba sla bwkha bising o khe bo bini bihikni thanio kunu mungsa Manwi Khonwi rok Manya Hwnwi sajakya wngwi tongo haifano bo saka khe sarakya phiaba jefru borok khoroknwi kaijagmani bisinwi bisiktham wngwi thango tei borok khoroknwi ni bwsabwtwi wngwi thango afro kheno bo bini bwsai tei bwkrajwk tei nokni borokrokbai satokjakna chengkha tei bwrwi bini nogo kifilwi phaina hwnwi bo bini bwsai bwsano yakarwi phaiwi manliya bo bini bwsai bwsano yakarwi phaiwi paikha hinkhe bini buma bufa tei bini takhuk rokni mwkhang khamano tei parani borokrokbai tei bo hamya sajakano tei bwrok bai sitra khaiwi wansokjakano abo hairok khe bwrwi wansokma phaijago haikhe bo abo haikhe no salbrum satokjakwi tongphano bo haikhe no kosto khe tongwi ma tongkha salbrum no bwsai chuwa kepek khe phaiwi bono haino rangrok sanphaibo tei Manwi Khonwi kunu mungsa Tubui Manya Hwnwi rok Bengaijakmani tei bwrwi waisa wuisu khe bini bwkra tei bwkrajwk songbai sudo yagrok tisawi pujago bo Kaijak phuru kunu mungsa Manwi Khonwi rok Tubui Manya Hwnwi haikhe bwrwi abo haikhe no paithago khe tongwi mansokliya wngwi bo haino hai teisa buma bufani nogo no bwsa khorok sano twiwi kifilwi ma phaikha tei bwrwi bini buma bufano bo o kokrok no bebak no sawi khwnam rokha haikhe bini bwsai bono haino hai teisa nana hwnwi phaiphano bo tei bini bwsaini loge bo thangliya bo bini buma bufa bai teisa kifilwi thangphitwi hwnwi sajagwi bo bini buma bufani kok no naliya haikhe bini bwsai bono jesuk nana hwnwi phaiphano bo tei thangliya hinkhe asuk jrano tinini ustori norok o ustori no khanawi bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani ta poklaidi
Tei video no sajagoi tongka hinkhe like, share tei subscribe khainani tapok di. Ano bo norok ni darai eba manai hwnwi wansogoi saphur khailai di. Tei jara norok bo janija ustori ano rohorna hwnwi tongka hinkhe ang bai kwrwngoi mano. Description o ang Facebook page link rojak tongo. Aro simi ang bai kwrwnglai di. Hinkhe asuk jora no hambai jora rowui video no paithak jora naima bagwi.